Гьанже гьединаб захӀматаб заманала Сурату РахӀман рещтӀарабго, авараг гӀалайгьиссалату вассаламас абулеб буго, гьаб сура къурайшиязда гьоркьовеги ун цӀализе, лъицайила цӀалилеб, лъидайила кӀолебилан абун. СихӀтун чӀанила киналго асхӀабзаби. АсхӀабзабазда гьоркьов черхалъул рахъалъги загӀипав, цо жиндир кӀудияб нахъаб гьадершгалъе гӀагарлъи тухумги гьечӀев, бищун загӀипав гӀадинав Ибну МасгӀуд абулев, ГӀабдуллагь ибн МасгӀуд радияллагьу гӀангьу абулев асхӀабас вахъунеги вахъун авараг гӀалайгьиссалату вассаламасде абунила, жив инищилеб цӀализейилан. Гьанже абулеб буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламас, мун унгел, мун чӀайилан абун. Гьанже чиясго жаваб кьечӀеб мехалъ, дун инищ, дун инищила тӀад-тӀадвуссун авги лъугьараб мехалъ, биччан толаха авараг гӀалайгьиссалату вассаламас гъов. Гьанже инеги ун, гъоб Сурату РахӀман цӀалулеб буго гъос къурайшиязе. Гъоб риххун, гъоб рагӀизе бокьичӀого, ццидахун тӀаде вахъун Абу Жагьалица кьабураб хъаталъ, цин гъодинаб кӀудияб къуватаб черх къаркъалалъул чиги вукӀун, кьабураб хъаталъ гӀин тӀезабула гъос гьаниса. Гьаниса чвахулеб биги букӀуна, гьадин гъоб гӀинги ккун вачӀуна нахъвуссун авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда аскӀов. Цинги абулеб буго аварагас гӀалайгьиссалату вассаламас гъосде, гьелъха абун букӀараб дица мунда ве унгейилан абун. Цинги гъосул жавабалъухъ балайха. Дос кьабураб жоги дида унтана. Добги дие гӀуна, дун тӀокӀав инарилан абилаанха цо дагьав задни кьолев чи вукӀаран. Гъос абулеб жалъухъ балай, жакъа гӀадин жинда эл тушбаби жойидего рихьичӀеб къо букӀинчӀила. Гьанже гӀурусаз абухъего, это всё, что ли, на что они способны, ила абураб магӀналахъ. Цоги нухалъ инищила абула гъос авараг гӀалайгьиссалату вассаламасда цӀализе. Унгейилан абула авараг гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьанже гъосул гъоб гӀин тӀелас авараг гӀалайгьиссалату вассалам гьимараб мехалъ асхӀабзабаз гьикъула гъосда гъодин щайила. Гьагъаб бахӀарчилъиги, гьагъаб жиндир иманалъул къвакӀиги бихьизабичӀищха? Гъосие Аллагьас гьагъаб гъосие гьабураб зарал Аллагьасда кӀвеченчӀилаха. Аллагьас толарилаха гьанже гъосие гьабураб зарал. Амма Аллагьас гъосие гьаб гӀиналъухъе гӀин бецӀун дандехъа кьезе бугила. Жеги тӀаде чӀобого бетӀерги кьезе бугила Аллагьас гъосиелан. Кинха гьаб ккараб? Гьагъав кинавниги къабилалда гьоркьов Ибну МасгӀудица къотӀана гъосул бетӀер Абу Жагьал. Гъоб къотӀараб бетӀер кодобе босе кӀолареб гӀадаб бакӀаб бетӀер букӀанила гъос. Гъосда кодобе босизеги кӀун гьечӀо. Гъос цинги гъоб гӀинала бортлъизеги бортлъун кварги бан бехъерхъун хадубго бачӀун буго авараг гӀалайгьиссалату вассаламасухъе.